Gɔaa nɛr yɛ kɛ run waŋ, ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋäc yɛn nɛy ti tɔɔtdä. So lar tɛth lɔaac nɛy diaal la tekɛ social media. So kɛ nhiam, bä bun da̱ŋ jɔk ti lan ka nɛr bä kɛ nɛr. Nɔnɔ. Ɛn walɛ. Ɛ cäŋ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ɛn go̱o̱r bä nɛr bä ka̱m nɛy tin la nɛrä. Ji̱ palä, kɛ nɛy tin te ko̱o̱r, kɛ nɛy tin ruac kä social media kui̱ cuŋä nuɔɔrä. So lar yɛ tɛth lɔaac, tɛth lɔaac in guudiɛn lar jɛ nɛy diaal la ben guil kä peny wanɛ. Ɛn ta̱a̱ ka jɛn da̱ŋ da̱ŋ jɔk ti bä ruac kɛ walɛ duŋni ɣöö ka̱n wä thi̱n tëëkɛ riɛt mi go̱o̱r ɣöö bä lar ja̱a̱ŋ kä peny mi a cɛ nɛy ni pan. Bä lɛ lam mi tɔt. So bä kulɛ wä kä agenda ni kɔn bä lat. Agenda ni tin bä ruac thi̱n kɛ diɔ̱k. Kɛ ɣöö banɛ kɛ wä jek yɔɔ. So agenda ni kɔn da̱ŋ jɔk agenda kɛl, bɛ tëë mi bä lar kɛ ruac in ca lat. Wut i̱ cɔal Jacob Dollar warɛga cɛ gɔ̱a̱r ji̱ jiäk mi̱i̱r. Inɔnɔ bä duɔ lar thi̱n. Agenda rɛwdɛ kiɛ ka̱th rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ nuɔr wewni. Mɛn go̱o̱r nuɔr wewni jɛ ta̱a̱ ɛn ro̱l kɛn yɔw kɛ jɛ. Example, PG Machar. Example in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä bi ruac kɛ ta̱a̱ ɛn ca kui̱dan ca nyuɔ̱n wee kiɛ confusion i̱ ben kɔn nuɔɔrä. Kɛnɛ guudɛ mi wee kɛn ci kɔn rialikä ɛŋu bi wä tuɔɔk kui̱ confusion duŋni ɣöö ŋut agenda ni tɔ̱tɔ̱ kan ŋän tok. Bä ruac tëëkɛ riɛt mi go̱o̱r ɣöö bä lar kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiit kɛn thok liŋ li̱n dhɛ mi tɔɔt mi bä lar nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ kɛ dɔ̱ bi kɛn wä liŋ. Okay, good, thank you. So I want to send short message to page that I have seen, I saw yesterday on social media page that was titleized it Stephen Jieng Dhuar. So in this page, there was conversation that I have seen. The Dinka, one of the women from Dinka and men and other people, they express themselves and they argue with someone. And someone who argue with them look like Dinka, but I don't know if she is from another tribe. So Dinka said, we are the native of the country and we are the controversial who liberate the country. So what I can correct from this one shortly, please, as you know that you are the leader of the country because Salva Kiir is from Dinka and other ministers. So you have to respect yourself. And also, history cannot be created by false or propaganda things. History is the real, because history cannot be stated by Dinka or by someone else. History needs source, and the source will be a real source. Not only you can say, "I did this one, I did this one." No, it's false. So in reality, the people who done our history in our beginning, from when we began to liberate our country from Sudan, so they know everything, including Arab themselves. They know who is the real liberator of the country of South Sudan, and who is just taking over the food from the people. For example, if I ask you one question, when did South Sudan was liberated, was started to be liberated, and who start the liberation of revolution to revolt against Arab? So is a Dinka or is from Nuer or is from Equatoria? So this question you cannot answer it perfectly, because the person who start first revolution was Both Diau. Both Diau is not Dinka, is from Nuer. And also second revolution also was started by Gai Tut Yang. Gai Tut Yang is not from Dinka, he is from Nuer. And when you see the people who participated in fighting, in most are Nuer. And those who have been killed by Arab, most of the population who dead because of liberation of South Sudan were from Nuer. We have many generals that we know their name. So don't think that you will develop false story to be truth. No. If you wrote your story based on Jieng Council decision and something like this, this story will not work for the future. It will work only for in your place, like Bahr el Ghazal, Dinka Bor and something like that. But it will not be stated at worldwide, because there is many journalists when our people were in bush. There were many journalists from different country who wrote our history. So to bring those false things or propaganda thing here in conversation, to converse with it, to interpret it, to explain it to people that we are the native, we are the people who love this one is false, and people will laugh at you. And when we came to where development, where is development that you have done now? Now South Sudan became like forest because of you, your leadership. The leadership that kill children, kill disabled people, kill elder people, and also loot the country property to another country for them to buy some harmful material like chemical weapon and something like this to kill the citizen of the country. So this one make sense when you see. And in time of Garang de Mabior, the same thing that was done by Salva Kiir also Garang did it. While the people are in liberation, he was killing other people, murdering many Nuer generals, and also making corruption by sending all the Dinka to scholarship and centralize his power in the camp, taking all the camp property to Dinka. So all of you guys, you are corrupter. No one that can be said that from Dinka is useful to our country. No. Your story now become abandoned, which is very ugly story. So when you say those words, the people will raise up. Like, for example, last time we saw one of the girl in Uganda, one of the ugly girl that I have seen here, talking that I cannot marry Nuer because Nuer, we have so many story about them. They like fighting, something like this. And also Equatoria, they have bad behavior. Which bad behavior? Bad behavior is from Dinka because they are the people who now make South Sudan poor. And that is why also you don't have any border with, you don't have dual citizenship because you are not respecting those who are the country, the people who are nearest to your border. For example, you have border with Central Africa. So for other tribe, they can intermarry with people with different, who share border with them because they are peaceful. Especially Nuer now, they have intermarried with Habash in Ethiopia. Because they respect each other, they respect others. Because Nuer know that marriage is not for only one tribe, but it is for everyone. It is everyone's choice. Just what Nuer need is, if you want to marry Nuer girl, you can pay what they are doing in their culture. But they cannot discriminate people based on their color, based on their language, something like this. But you, you are discriminator. That is why you destroy our country. So this one I can tell you that please develop good story. Don't come to social media or to public service by saying propaganda and false thing. Second thing, I saw someone here talking nonsensely, say that the youth of from Gogrial, they were invaded by Mayom youth. False. People of Gogrial themselves, they go to Mayom in order to raid cattle, but they get those youth already, and then they were chased back to where they come from. Which means people, youth of Mayom, they are defending themselves. And also now you, because your people were defeated away, you brought something to be like invasion of from Mayom to your place or to your cattle camp. So please try to make things in a good way, because whenever you done something wrong, you must say it is wrong so that you can apologize instead of bringing false propaganda and something like this. Dinka have no power in South Sudan. Just they have population but no power. That is why just you brought many different ethnic group to fight each other. For example, now you brought Anyuak to fight Nuer, you brought Murle to fight Nuer, you brought some Equatoria to fight Nuer, you brought Shilluk to fight Nuer. Instead of you, while you are the one who want to centralize the power, power can be centralized without fighting. So please take care of your word. La ɛn dee ku luny kä kɔn nuɔɔrä. Lar ni in kɛn thok liŋ liŋ dhɛ mɛ rɔk rɔk tɔr mi lar ni ŋa̱t mɛ cɛ lo̱k mi. Göö ni ɣöö bi kɛn liŋ mɛn lat kɛn tin lat kɛn kɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Agenda ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k ti bä ruac thi̱n kɛn ti. Ɛn ni palɛ kɛ cäŋ cɛ lɛ lɔ̱ŋ luɔc ni kɛn ja̱a̱ŋ tɔ duŋ ŋa̱c thok gɔaa ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ tɔ dɛn ruac kɛ lɔ̱ŋ. Kɛn tin jiɛk ti lat kɛn kɛ. Guamɛ la kɔn ti kɔn ka agenda da̱ŋ diɔ̱k, agenda kɛl. Ɛn i̱ ci kɔn dollar kun nɛn kɛ waŋdan täm. Ci kɔn gua̱a̱th tɔt kun nɛn täm diɛw jɛ kɔn ji̱ Upper Nile kɔn nɛy ti cɔal i̱ Ji̱kɛny. Dollar cɛ warɛga gɔr, can warɛga dee nɛn nɛn kä social media pan mi rap kɛn nɛn cɛ gɔr ɛn ɣöö tëëkɛ jɛn tëëkɛ kuak UN ti ca kɛp ti ca naŋ ji̱ ji̱ mi̱i̱r. Cɛ wee luɔcɛ kɛ jɔk ɛn tɔ̱tɔ̱ mi wee kɛn cia luɔc jɔk riɛk bi kum bɛ action i̱ jiɛk bɛ ka̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn symptom tëë lat yɛ cɛ ŋɛn ɣöö thilɛ state mi lɛl kɛ la Nasir. Du nath ben la ba ben go̱r duɔ̱ɔ̱m bi kum bi na ben ɣany piny bi thil gua̱ bi wec cu ril kɛ kum kɛ liw bi thil gua̱ ruac kɛ na. Ba na kulɛ cieŋ jiɛk kä ba nɛy tin dee nyi bo̱r ba kap ba kɛ. Ɛ jɛn ci ku thuŋ tuɔɔk kä dollar ɔn tam. So dollar guic kɔn puɔ̱ny la dollar la Nuɔ̱ɔ̱r. But ruac ɛ lat kɛ liw thilɛ mi caar wi̱i̱dɛ mi dee lar la jɛn kɔ ku ja̱a̱ŋ la jiöknɛ wä lat mɛnɛ la ku la microphone ja̱a̱nɛ koc. Mi guic jɛ ca jɔw rɔ liŋ la ram moc microphone bi microphone bi jɔw rɔ rɛ bi la ci jɛn puɔ̱ny jath. Dollar microphone jɛn. Tin lat kɛn diaal kɛ ti la lat jɛ Jiŋ Council kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk tëë kɔn i̱ can yiëth kɛ la jiök ɔ wä lɛl nɛ mɛnɛ lɛl nɛ mɛnɛ bɛ ri̱iŋ bɛ bɛ lat na. Ɛnɔ mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn tin bi kulɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɔn bi kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ lat kä ba pɛn ɛ guäth. Ɛ la mɛn dɔ̱diɛn kä Jacob Dollar. Ɣöö Jacob Dollar ci kɔn mɛn ci tuɔɔk kä Akobo canɛ nɛn. Kä bɛ tuɔɔk bä kä Jacob Dollar kä ŋa̱t kä jɛn Nasir ɛmɔ. Nɛy ti cɔal i̱ Bär pan tëëkɛ mi cɛ gɔ̱a̱r kä social media dɔ̱ tëë ci tha̱a̱ŋdun ɛ jek ɛmɛnhä tëë mi ɛ gɔ̱a̱r kä social media cɛ lar ɛn ɣöö ci jiath ɛn cɔal i̱ orange ki lɛmun thok ki̱i̱r ɛn daan cɛ dee dieth cɛ dee kuɛɛr kɛ dee apple kä ki tufa. So la kui̱r ni dee kɛ kɛn orange bi tufa bɛ kui̱r dee. Nɔmɔ mëë nyuɔth i̱ yɛ kɛ jɛ ɣöö ɛ la gua̱n tɛr, ɛ gua̱n tɛr. Ɛ cäŋ ca kamdun lat i̱ kamdun gɔaa ci bi car ɛn ɣöö i̱ bi nyɔ ŋa̱th köö cia duth köö cia tekɛ tɛr köö tɛr. Ci mi tɔt ɛn tɛr ti la kɔn a cɔl tɛr bat cikɛ tɛr kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti la palkɛ mi dɔ̱ɔ̱k thil mi jiɛɛk mi raan lat mi permanent. But mi raan mi permanent lat ci ɣöö ci raan du bath ɛ permanent ɛ jɛn cɔal cɛ cop kä level ba cɛ cɔl tɛr cɛ jiɛɛn kä gak. Nɔmɔ ca la luäŋ ram mi ci raan ɔ näk ca gua̱n tɛr, gua̱n tɛr mi cɛ nɔmɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n. Thilɛ ciöt dɔ̱ŋ ŋot cɔal jɛ ni gua̱n tɛr, cɔl ɛ gua̱n tɛr kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɔl rɔ bä gua̱n tɛr. Mi nyuɔ̱n ɣöö cɛ kɛl mi wi̱i̱ te gua̱a̱th mi wëë jäki mi cɛ i̱ ɣa̱a̱m kɛ jɛ bɛ i̱ ŋak thi̱n. Ciɛ ta̱mɛ cɛ tuɔɔk ci Bär kɔn ŋak thi̱n, ci Jɛpɛ kɔn ŋak thi̱n kɛ ɣöö Jɛpɛ ɛ gua̱n tɛɛr kä Lɔw. Bär kɛ ji̱ tɛɛr kä kɔn special kɔn Ji̱kɛny kɛ Lɔw kɛɛl. Tɛmɛ Bär ɛ ŋa̱cɛ ci kɔn te ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Ci kɛ rɔ mat kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö i̱ kɛn kɔn guil a i̱ kɔn nɔ̱k nɔ̱k i̱ kɔn ɛ vulnerable ba kɔn yop ɛn tuaar piny. Ci kɛ rɔ mat kɛ Salva Kiir Mayardit i̱ go̱o̱r kɛn muɔ̱n ti ca ka̱n ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn walɛ loc kɛ thi̱n. Ku gaat kɔn cɛ mɛ ti Jacob Dollar ti wur yal kuëth nya lɛw ku kɛn mi jiääk mi ɛn nɔmɔ la support cɛŋ kɛl i̱ Bär cu ben. Bik yu ben kɔn tetkiɛn jɔɔdiɛn kɛ ba yu woc kä kuäär. Bɛ thil gua̱c jɛ kɛn kuäär bi Bär kuäär cu ka̱n ba na yu cɛŋ jiɛk bi raan rɔ bar ɣä rɔ cɛŋ ka̱n jiö jiɛn. Bi wä ro̱l buny ki bi wä gua̱a̱r diɛn guic mɔ dee nuɔr thin. Bi ro̱l bɛ duɔth kɛ Bär. Bi ko̱r ɛn ɣöö ba la nööŋ ba la ben nyɔk tier nyɔk. Bɛ luk mi di̱i̱t go̱r bɛ naan inäk bä köö Bär ca wä ben jiɛk ni ba nyuur kɛ thil mɛc. So ci kɔn nööŋ la̱t mi buŋ buŋ. Mi ci kɛn piɛth ro̱o̱ lan banɛ lɔ la̱t ɛ bɛc kɛn ɛ lan ka lät i̱ cɛ ŋɛn ɣöö wuni tia̱a̱ la̱t kɛ ni nɛy ti tia̱a̱ piith kɛn kɛ ni kɛ ti jiɛk ti ci kɔn bi luaŋ lak wa thaak mi jiɛk. Bɛ kɔn bɛ naŋ gua̱a̱ bɛɛr. Kä lät kɛn kɛ dɔ̱ bikɛ li̱w kɛ ɣöö nɛy yɛl yiɛl in te di ci tëkdiɛn ɛ bɛr. Bi kɛn a lɔ ba̱ny riɛk buŋ buŋ. Riɛk ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɛn kɛ la̱t jiɛ wet. I̱ yɔn ca bɛr ku nööŋ cien tämɛ. Gua̱a̱n bi kɔn tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ min banɛ example in gɔaa nɛn thi̱n ba mɛ ci tuɔɔk kä Akobo. Cɛ ŋi̱i̱c jiök kɔn ji̱ Akobo yɛn a go̱r kɛ nööŋ bɛr. Ji̱ Akobo pa̱nykiɛn kä Lɔw kä ro̱o̱diɛn. Ɛ kɛn ci rɔ da̱a̱k dɛɛr ɔ ku kɛn kuëth nya tha̱a̱ŋdiɛn bäkɛ la nɛ kuëth nya lɛw. Ku kɛn kuëth support la dic mi bä. Ci Lɔw cu lo̱k ɛn ɣöö nyieny na kä rɔ bi naar näk kä rɔ. Mɛ ca guiny cikɛ ben tɛ ba bɛr nööŋ. Ci mɛ bɛr ben nɛy ti kuɔr ca nööŋ la dic. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn nyɔk no̱o̱ŋ ɔ puɔ̱ny ca la. Mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci ŋuan. Ba commissioner cu select kɛ ɣöö nyik ti diaal la̱t kɛ Salva Kiir. Gua̱a̱ mi bi commissioner gat riɛ gɔɔny gat ti cɛ ŋi̱i̱. Mëë lar Ezekiel Lol Gatkuɔth ni nɛy ti kɛn nɛy ti ŋa̱t wut i̱ cɔal Lur ɛ kɔŋ ni mɔ. Ba cu nööŋ ni thɔŋ mi la jɛ la county commissioner bɛ cu ben direct kɛ degree bɛ bi nyuur kä Akobo. Dɔ̱ ba luaac ku lath kɔɔr bi kuëth nya la bɛ pɛn. Gua̱a̱ mɔ bɛ yop pɛn kä cɛ bɛr nööŋ kä jɛn lät ni yio̱w lät ni rɔɔd yio̱w. Bɛ kulɛ cieŋ wä ɛn bi dun ya wä bɛ yop tɛ gɛr gɛr baŋ cɛ baŋ la̱t. Kä ci duɔɔr ben jiɛn kä jɛ cɛ ben nööŋ ni riɛk di̱i̱t mi cɛ mun cɛ kɔak mun ɛn dee gat ɛ kulɛ te thi̱n kɛn man kɛ gat döödi. Mɛ dee dap i̱ cɛ kök bɛr. Ɛn ɣöö ba bɛr lɔ joc ba ja̱a̱ŋ lɛ kɔn joc i̱ yɔ ya kumɛ ja̱a̱ŋ däk ba bɛr lɔ nyɔk däk kä cikɛ rɔ tet puɔl. So ciak bi däk baŋ yɛ lɔw bi yɛn cua jiöŋ kuɔth ni kɛ jiɔm bikɛ rɔ bar bikɛ na näk kɛ yɛ kä bia na näk cɛ mëëdan i̱ da̱k ɛ kööp bɛ diɛw jɛ cikɛ na näk bä kä duŋarä. Kä nɛy ti ba näk ti ca bi jek. Kua guic bɛ mɛ bumbum. Kuëth wëë mi nööŋ ɛ bɛr ɛ wa ti man ji̱ nath kɛnɛ gaat kɛnɛ gaat man tekɛ ni ji̱ nath tekɛ ku nath. Nyuun na kɛɛl kä ji̱ tɛr kɛ wa kä nööŋ gatdiɛn bɛr ji̱ wec. Cakɛ tuk bä mi ca näkdiɛn lo̱k dee jiɔ wuɔc rɔɔdun wiaa kua wä ji̱ wec ku lɛl ŋa̱t ciɔar tɔ̱ ku jɛn gatdun jäl na tɔ̱ ku ji̱ mal wiaa dee käp dee naŋ buɔ̱m dee ji̱th kui̱ yɛ dee jiɔ wiaa thi̱n. Köömɛ cia lueek raan ɔ mi nöök lät mi jiääk. Ca dee lat nuɔɔrä guic kɛ ni jɛ ci nɛ ci ram mi dunda cuɔ̱ŋ liŋ ni a guic jɛ. Cɛ kɛl yɛ ku wee duäk bɛ cu nyuur bɛ yu ka̱n tet kɛ jɔɔt ca lo̱k. Ɛn mëëdan kua jɛ mi nɔmɔ tuɔɔk bɛ yu tëë gɛr gɛr cɛ ni ɛ gɔɔk i̱ lar yɛ gɔɔk mi ci wee gua̱a̱th thiec jiath mi dee kɔt thi̱n kä cɛ naan nɛn. Ti go̱o̱r näkdɛ. Dun ya gɛr gɛr ba cɛ ku thuŋ thil luɔt. A jɛn a kui̱ lɛ nyuɔth ni wä nɛy ti mi la na lät yɛ lɔŋ wun nɛy ti kɛ dɔr. Ala nɛy ti ɛn diɛw jɛ köö mëëdan la lat kɛ ti mi la lat kɛ kuän la dɔl dɔ̱ ci thuɔ̱k kɛ tɛc go̱o̱r ɛ wä pɛn lɔcdɛ la dee ni a thuɔ̱k. La ja lar kɛ nɛy ti mëëdan kä nɛy ti te kä kumɛ ti locdiɛn jɔk ɛ loc ɛ kumɛ wa ca tua̱a̱c ja̱a̱ŋ kɛn pa̱ny wun ɛ pa̱ny. So wut mi a tɔ̱a̱c wut dɔ̱diɛn dee ni te mi dee jiɛɛk ŋi̱th kä dɔ̱pɔ nɛy ti diɛɛw jiɛc cɛ te duɔɔr mi ka̱n mi ci jɛn tɔ̱ɔ̱c a tɔ̱ɔ̱c kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Kä ni ci ca luɛŋ cɛn li̱r rɛɛt kɛ a luɛŋ yɛn ɔ päl i̱ ca ŋi̱th jɛn moc duɔɔr kööl raan duɔɔr lät mi guic jɛ jɛ. A guic jɛ ni a waŋdɛ guic jɛ ni diaal ɛn ɣöö kööm mi la kɔn duɔɔr ben nɛn kɔn ni nanan ci dee lɛ kui̱ ram mi te ni ji̱ naw mi jɛn ɛ politician mi la̱tkɛ. Kuëth nya lɛw joc ɛ na kä kööbä. Kä wa mi ɛ commissioner ɛn bi ben gɛr ŋäcɛ jɛ bar wëë mi gɔ̱nyɛ commissioner. Gɔ̱nyɛ na gɔ̱ny kɛ ni puɔ̱nydɛ pa̱nyɛ wa jɛn la na naŋ ka ambush. Kä wëë mi la̱tdɛ jɛ la wee cɛ mi̱ri ti wee kɛ duɔɔr mi gual ni ni bɛr wi̱cɛ. So nɔmɔ la nɛ kɔn ciöt ba cɔl kɛ ni ɣöö ba cɔl Nuäär wee gak ciöt ŋa̱t cɛ bal ba kɛ moc ciöt dɔ̱diɛn mi kɛ ɣöö ciöt i̱ kɛn kɛ bɛl tin lät kɛn kɛ ti jiäk jiäk. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔk mun ku kɛn mun lɛ nööŋ ku kɛn nɛy ti ci jiɛɛn wal. Kua lɛ luɔc jɔk mun ɛ kɛn bi kɛn kɛ bi lath mun bi kulɛ jiɛɛn bi kulɛ wä te gɛr bi kulɛ wä te ni. Kɛ ɣöö kuäär ɛn te jiäk kɛn kɛ cɛ wut yal riɛk ga̱a̱c kɛ ɣöö jiäk ɛ kuäär kɛ ɣöö lɔaa mi tekɛ ro̱l lɔaa mi daan kɛ liw te ka̱n te ni. Te lɔw raar thi̱n kɛ mor. So jɛn kuɔlɛ wä jiäk kuäärä kä South Sudan mi thilɛ naa kä thilɛ mun. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kuäär jiäk ɛ the same to kuëth nya lɛ̈k bä jiäk kuäär ka Akobo kä raan Akobo. Tëëkɛ naa tekɛ bumäni kɛnɛ payamni. So mi bumäni wä thil kɛn payamni bi te ni bɛr thi̱n bɛ kuäär jiäkni. Garɛ kɔn garɛ di yɛn nɛy tin kut te yɛ la thia̱a̱c di̱tni. Dee yɛn ku nhɔk a puc ɛn ɣöö kɔn riɛt kɛ bi kɔn kulɛ nyuur la ja̱a̱l muundan ba nɛy ti kɔ̱kiɛn nyɔk nööni muuni kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ kulɛ ben te kɔn riɛn la ja̱a̱l. Nɔmɔ dee yɛn a la̱t dee raan a la̱t a puc yɛ mi gɔaa. Garɛ cäŋ Kuɔth garɛ cɛ yɛ dee näk gaar. Ɛŋuän gaar ci yɛn cɔr nɔɔnɔ mɔ kɛ kui̱ ŋɔaani a dee mi jiääk mi yɛn ɔ dee raan a lät i̱ jɛ ji̱n. Kuɔl guic mëë bɛr kul nööŋ bi ŋu kul lot. Bar ɛmɛ bɛ i̱ käp. A kua nyɔk lɛr i̱ ji̱n kuëth nya lɛ̈k puɔ̱nydu bar ɛmɛ bɛ i̱ käp bɛ i̱ näk. Kö cɛ tuɔɔk cɛ ŋi̱i̱c cɛ gɔny ji̱n yɛn ɛ lurɛ i̱ kɔŋ kɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi a cɛ lath ni ci ciöt ruëëc tämɛ yɛn da̱ŋ ŋuan cɛ nööŋ ca i̱ guic i̱ social media kɛ li̱w ɛ lar nɛy ti tekɛ communication kɛ dec in bo̱r kɛn IO. So kɛn nɛy ti la dec ja wekɛ mi ruac kɛ nɛy ti kɛ lar kɛn ɛ kɛ ji̱ kum mi nyuɔ̱th ɣöö nɔmɔ kɛn ɛ thuk kɛ jɛ ni kual lar yɛ enemy ɛ enemy. Ci thil ram bɛ päl kä kɔn nuɔɔrä. Whether ku ilät kɛ ɛn näk ɛmɛ ciɛ mɔɔr diaal bi mɔɔr nööŋ ɛn guur bi ben ŋuɔt nhiamdɛ. Bi ŋuɔt näk kɛ ji̱ kɔɔriɛn. So jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ci jɔɔc ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ ci riaŋ rɔ̱ŋ ca wec ca tit puɔl Akobo. Bikɛ cu nyuuth thi̱n ba kueth nya lɛ ba kɛ ba yiɛn. Bi go̱o̱ny jɛ dan bi loc thi̱n bi bar nyɔk go̱o̱ny kɛ lo̱k bar ɣöö mi wee te guam mi ba nyɛ dɔ̱r dee wä nyɔk no̱o̱ni la commissioner kɛ Salva Kiir ca ŋa̱c in tamɛ. Jɛn mi yɔ̱ŋ kaŋ la ram mi dan ëë cɛ woc la wee nyɔk ɛ no̱o̱ni nyɔk. Mi ci raan ɛ wä kaŋ bä nɛmɔ lat kaŋ jɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ bɛ guic bi gar mɔ kɔm dɔ guic thi̱n. Bɛ gar mɔ bɛ moc riɛk bɛ ja tiek Blue House. Bɛ kulɛ lɔar. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk a ji̱t kuëth nya lɛ̈k ba yiɛn. Cɛŋ kɛn cu ri̱ŋ ji̱ nath kɛ ɣöö thilɛ mi ba bi lɛl kä i̱ bɛr kä thuŋ nööŋ. Ci yɛn lɔ wa ci bi ji̱dun kɛ ɣöö thilɛ mi bia bi lɛl ram ci bɛr nööŋ yɛ na nööŋ kuot wa̱i̱ cɛ nɔ yɛ bi lath ji̱ ŋa̱t ɛ mi ca bi luaŋ. Ku gɔɔydɛ la ŋu yɛn lɛl nööŋ bɛ ŋu bi lot. Cɛ bɛr bi lɛ ben nyɔk loc jɔk mi ka̱n nyɔk ni ko̱r dɔ̱ŋ tëër mi bi na näk. So cɛ nööŋ ko̱r da̱a̱r rɛw ɛn ta̱mɛ ɛn guecni diɛn kä ɣöö i̱ a i̱ gatdan a bɛ ba ben guic ɛmɛ lɛtɛ. Jɛn ci nööŋ ko̱r da̱a̱r rɛw nɛy ti kɔn i̱ wä kööp diɛ jɛ cikɛ surprise lɔ̱ŋ pan. Kä ŋot surprise ɛn di̱i̱t köön te ba ka̱a̱c ɛ diec mi nööŋ ni jɛ la dun ɛ ben bɛ köö jɛn a SSPDF wen. Mɛ dee gaat bärɛ kuɔr ben kɛɛl kɛn diaal kɛ nɛy ti näk na kä Gambel ti näk na cɛŋ ɛ Makɔt. Jɛn luac ciri. So bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ben i̱ yɔn ci kɛn ŋa̱c ci ŋuan ba ŋa̱t ni cu nööŋ ba mɛn cu nööŋ kɛn gaat kɛ dɔŋ ba cu tɛt ala bi kɛn yu lɛ la kal bä kɛ la diɛn ɛ wal. Bɛ cua tiim di̱i̱t mi bi te ko̱r mi di̱i̱t in ka̱p di nyɔk. Yɔ bi ji̱ Nuäär bi rɛc. Ba ya ka̱p kɛn thuɔ̱k ŋa̱t a ba i̱ ciek ɛn ɣöö jäl i̱ thɛ mac bi kul wä rɛy a kööp wi̱i̱ kɔk la Nuäär kul te raar rɛɛk bi kul te ji̱ rɛɛk ɛn ji̱ kööp. La kɛ la kumɛ tɔ i̱ yɔn ci duɔɔr tuɔɔk mi tɔt bi kumɛ yɔt ɣä ba Nuäär ɣä guic bikɛ bia i̱ cieŋ yɛn lɔw la terrorist kä kööp raar. Gat mi nööŋ mi cɛ nɔmɔ. Ku gɔɔydɛ la ŋu. Kɛn tɛ̈ dee te ram lar ɛ i̱ köö lɔa köö lɔa kä yɛr a wec. The same to Jacob Dollar. Tɛmɛ lät ɛmɛ. Ɛn cɛ nɛn pan cɛ gat cɔal ŋa̱t cɛ nɛn. Tëë gat mi la gɔr ɛn gɔaa bä ciöt lat kɛ nyiŋ lan ka la raar. Gat mi a kä Europe wanɛ cɔal ŋa̱t mɛn bɛɛr wi̱c lät mɛn la wi̱c dämal lɛ la wi̱c cɔr mɛn i̱ baba Jɔ̱ɔ̱n. Cɔal Duŋdi̱t Nyibuɔɔl, Duŋdi̱t Nyibuɔɔl cɛ ŋi̱i̱c dan i̱ mi thiec gat luaak jɛ jɛn guayɛ ŋa̱c jɛ jɛn tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ thiac di̱t. Ɛ bar mɛ tëë ji̱ dan. Ga̱r in kɔn kɛ symbol ga̱r kɛ jɛ kɛ force kä ta̱a̱n jɛ kɛ jɛ cɛ jiäknɛ ɛ Nuäär. Bɛ lat yɛn nɔmɔ gɔaa yɛn gaa jiök bia ti̱i̱t ɛ gɔaa cɛ ŋi̱i̱c cɛ cɛ cu kɔn ruac cɛ wee. Ɛ la riet ɛ lo̱o̱k ɛ jɛ mëë ruac gat luaak bum ni kɛ ruac in tëë nhiam mëë bi ko̱r kul tuɔɔk. Cɛ wee kual ɛ ŋa̱c i̱ di̱i̱k ɛ bɛr la na näk a buɔl. Cua bɛ raar kɛ video cɛ lar ni wä dee kulɛ kɛn ca ŋäc di̱i̱k ɛ bɛr la na kä bɛr pa̱nykiɛn kä näk na ka buɔl ŋa̱c jɛ nɛ diaal jiäk ni pa̱nykiɛn bä. Kɛ ɣöö thil Nuäär mi dee Nuäär bɛ näk ji̱ bɛth. Nɔmɔ cua lat cua ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ tëë riɛk ɛ jɛn guayɛ dan ɛ cua ben kɛ video ni cop rɛw kiɛ diɔ̱k ti cua lat kɛ kui̱di. Ti la duɔɔr lat ɛ bɛ respond kä live. The same to ɛn ɛ wal ɛ bɛ nyɔk respond. Jɛ la gɔ̱rɛ la duɔɔr gɔ̱rɛ bɛ duɔɔr gɔ̱rɛ i̱ fake name Nasir i̱ ŋu miɛl. Pan cɛ letter cɛ jek cɛ gɔ̱a̱r ɛn ɣöö la yɛn mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ mal na luny nɛy tɔ luny ji̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Mi go̱o̱r yɛn mal. So jɛn ŋäcɛ mɛ lat kɛ bɛr kɛ liw. Kä cɔl yɛn ɛn ta̱mɛ yɛn nɛy ti thi̱n nɔ ti la Nuäärä kɛ tɔ̱ i̱ ɛ Nuäär ci ɛ Nuäärä gat ɛ da̱a̱n ɛ bar. Tɛn ɛ gaar wi̱i̱dɛ baaŋ ba lɔcdɛ lɔc bɛr tin diaal lat ɛn diaal ti communication kɛ bɛr kä kuɔk support kä social media. Inɔ. So kɔn cuanɛ ram mi jiääk mi lät mi jiääk cuanɛ jaak ga̱a̱cnɛ bɛ te jiɛ danɛ wanɔ. Mɛ ŋɔ̱a̱ bɛ na bɛnɛ bɛ a du nööŋ jiɛ nath. Ba bɛ rɔ kulɛ bɛ ri̱t i̱ a du bɛnɛ ina kɛ. So lamnɛ a wuɔcnɛ kɔk kudan. Ɛn te garɛ mɛ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba lɛɛlɛ kɛ ɣöö Western world. A ku jalä kɛ jalɛ. Mi tëëkɛ video mi ca lɛɛlɛ kä ta̱a̱n guicɛ a kua comment ɛ nɛɛkɛ tin bɛr. A Nuäär ci comment thi̱n ɛ nyiŋ ku lat kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca bar ɛ cäŋ ɛ secret raan ci lɛr secret. Whether kua̱r ami ŋa̱t dee cäŋ ji̱n däman kä ŋi̱i̱c jɛ ji̱ Nuäär köö ci jɛɛny ci ca lɛ gat guur kɛ ri köö wa ca gua̱n gar kɛ ni puɔ̱ny gua̱n ci ma jɛn. So ɛn ta̱mɛ ci rɔ rit köö tha̱a̱ŋ nath bä. Thia̱kɛ lɔ̱ŋ ni mal rɔ riɛt kä mi jiɛɛk mi bi tuɔɔk ala bɛr ti. Ci ɣöö bikɛ ro̱o̱ lan bi kɛn ɛ ka̱n. Ɛ kac a nɛy rial la kä kööp tä thim bi kɛn bäŋ. Ɛ riɛk kɛn nɛmɛ sijin. Cɛŋ kɛl jiɛɛndiɛn kulɛ bä raar kööp nyɔk kärɔ bar lo̱c Ethiopia. Bɛ buɔ̱m kɛ buɔ̱m jiɛ. Bikɛ dee coth bi raan dee go̱r wuth rɔ ŋa̱t kɛ piny muɔ̱ɔ̱n. Kööp kum Salva Kiir bɛ thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn mi wä lɔ ŋa̱c i̱ gual naŋ ni kööp ɛ puc bi gaat muɔr diaal ɛ gaat kööp bikɛ rɔ woc kä dee kɛn diaal bikɛ bä raar bikɛ a dee jɛ bɔr ba görec. Ci kɛn bi jal. An ci kɛn teni puɔl bikɛ teni wanɛ mɛ bɛ ŋa̱a̱m bɛ te bikɛ gɛy. Ji̱ puɔl kiɛn. Ɛnɔ duni ɣöö mɛn ba lat thin ɛn ɣöö ba nɛy rɔ kulɛ woc naŋ energy jɛn ku kɔn lo̱k kɛ jɛ. The same to Nasir ci ji̱n duŋ di̱i̱t nyi buɔɔl kuɛ ɣɛt. Bɛr bɛ ɣä Nasir. I̱ bi ben te thi̱n ɛ muundiɛn i̱ cɔal ŋo̱o̱ miɛl ɛ kac. Ɛ kac mi di̱i̱t. Bɛr ci kɛn dee ben rɛy nuɔɔr mi daan bikɛ ben te ɣä go̱l go̱l i̱ loc kɛ muɔ̱nkiɛn thi̱n ɛ bikɛ nyuuth thi̱n. Dee ŋɔ̱a̱ŋ bɛ te ɣä bi gɛy ni pa̱nykiɛn kärɔ. Cäŋ thim i̱ an lar kɛ dee kɛn ŋa̱c i̱ bɛ jiɛɛk ɛn. Kɛ ɣöö nuɔɔr thilɛ gua̱a̱ bia naŋ thi̱n. Bia naŋ nhial. Bikɛ te ni muun ɛmɔ. Mi ci ram ci nhɔk ni ɛ bɛ te kɛɛl kɛ nuɔɔrä a lat ji̱ gɔaa duŋ di̱t nyi buɔɔl. Mi ci ram ci nhɔk ni ɛ bɛ te kɛɛl kɛ nuɔɔrä i̱ bɛ tekɛ gua̱a̱r ɛ ɣä rɔ ci mɛ ba̱a̱r ɛ a ta̱a̱ rɔ adɛ mɔ ja̱ŋ a ta̱a̱ rɔ. Ɛ kac bɛ dhil te gua̱a̱r nan kɛ nuɔɔrä. Cu lo̱k kɛ nuɔɔrä ŋuundiɛn cɛ bi luäŋ. So nɔmɔ dee lat i̱ mɛn dɔ̱diɛn ɛ lat nuɔɔrä wee ɛ cɛ duɔɔr nɛn kä gat rial i̱ pi̱i̱ ji̱ ma ca̱a̱r mɛ. Kä cä nɛn bä kä lur wec kɔŋ mëëdan. Cua bɛ nɛn wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ ta̱a̱ kä riɛk dɔŋ. La raan wiɛɛn ɛ mɛ rol kɛ gual rol i̱ yio̱w. Kɛ example di̱t ɛ wä ben jɔɔc Pi̱i̱ ji̱ Macar. Pi̱i̱ ji̱ Macar wa ya pen tuar kɛ ya panan mɔ yio̱w gua ŋuɛn min tui̱l. Cɛ wiɛɛk ɛ wiɛɛk di̱t ɛ wäŋ ɛ tiɛth ɛ cuɛt. Pi̱i̱ ji̱ gula half normal kä yɛn panan. So mɛn dɔ̱diɛn bä lar yɛn panan jɛn ɛ. Tha̱a̱ŋdun cikɛ bath wuni. La tha̱a̱ŋ panan ti a guic ɛn cikɛ bath. Tëëkɛ nɛy ti la raan di̱t ɛ kɛt, bi di̱t ɛ ci kɛt mëëdan bi pa̱r wec. Köör di mɛn gɔaa kä panan ɛn ɣöö ci wä bath di̱t ɛ ci kɛt bi tit. Mëëdan tëë gat rial thi̱i̱dat ma bil col kä nɛy kɔn Gaa-jaak. Cɛ Salva Kiir kɛt diɛ di̱t kɛ diaal can kɛ nɛn di̱t jiɛk, cɛ Kiir kɛt, cɛ Kiir yar. Mëë cɛ ben di̱t kɛ nɛy mëë ti nɛ kɛm kä la liɛŋ ni kɛ tɔ. Di̱t kueth Kiir kɛ. Tɛ cia kɛk dɔ mi liŋ. Mëë cɛ jɔɔc di̱t ëë kɔn ëë kɛt cɛ gul kɛn ɛ baŋ kɛn kä ben implement cɛ ben jiɛɛn nyɔk ɛ loc ni kɛn Kiir ëë kool ɛ kɛt. Ca dhɔl cɛ thil luɔt. The same to ji̱n panan nuɔɔrä. Mi la jiɛɛn cɛ mëë ci wä kɛt ku ŋɔak kɛt i̱ gɔ̱k rial ɛ mi gɔaa lat, gɔ̱k rial ɛ mi gɔaa lat. So kɛl ɛmɛ cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ji̱ bɛ tiɛw rɛy te gua̱a̱k ŋuɛn min tui̱l. Ci mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ mi cɛ lɔc tɛɛth ëë. Kɛ ɣöö ca Pi̱i̱ ji̱ Macar jiök wer kä gɔ̱k rial wä tuar thi̱n. Ci bi tuar ɛn gua̱a̱k ba gaat bɛ tiɛw ti la bɛ tiɛw puɔ̱ny kɛn bi tuar ɛ gua̱a̱k ŋuɛn min tui̱l. Kɛ ɣöö ji̱n nyiŋ ku diaal puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ, ji̱n ja̱a̱ŋ ku wä wer puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ kun thɔk. Ca ŋa̱t ga̱a̱k raar ɛ panani cɛ thil luɔt. Ja thi̱n ɛn gua̱a̱k cɛ nɛn ja lɛl di̱i̱ni lɛl jɛ ŋuɛn min tui̱l ɛn ba kulɛ moc yɔw. Mi nyuɔth ni ram mɔnɛ half normal. Ala panan cɛ raan dee puany i̱ kɛ ti yɔw. Mi puɔ̱ny raan ki ku raan a appreciate kɛ tëëk yio̱w dun liɛm ji̱n beggar, ji̱n li̱i̱m. So mi ji̱n artist thuɔ̱k la raan puɔ̱ny kɛ ta̱a̱n te jɛ cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä jɔɔcɛ cɛ mi gɔaa lat bi puany kɛ mi gɔaa cɛ lat. Mi ram te duɔ̱ɔ̱r bä kä cɛ mi gɔaa lat bi puany ni mi gɔaa cɛ lat bɛ kulɛ moc muc ko̱ ci mi gɔaa an cɛ lɛl ci bi puany la ku concern jɛ di̱i̱t i̱ lɛl kɛ la yio̱w la bi ŋak kɛ nɛn mi te yio̱w bi ciöt ɛ nööŋ bi moc kɛ di̱i̱t mi lɛl jɛ. Ba i̱ dhɔl bɛ jɔɔcɛ ji̱n abnormal ji̱n mi̱i̱th kua̱n go̱o̱n ni kuan. Thilɛ thuɔ̱k mi läti. The same to yɛn fanani tin kɛ diit i̱ ci Nasir gɔaa kɛt yɛn diit kɛ ŋa̱t i̱ ku yɛn a lɛ mɔt i̱ bet bi na ku luny kä Nasir i̱ ci ŋa̱t i̱ lɛl cäŋ ba na näk ɔ. Ba i̱ dɔl lɔŋ i̱ ŋa̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱r te guic duɔ̱ɔ̱r i̱ tëë mi te thi̱n mi ci dee blɛɛk i̱ lar lɛɛk i̱ wut i̱ luɔk jɔk diit luɔk ɔ. Kön ɛmɛ jɔɔc ɛ tɛny ɛn ɣöö riɛk ɛ thi̱n. Kä bi raar ɔ ya tɛny raar bi diit ben kɛt i̱ tëë wal i̱ cikɛ kɛt i̱ tëë kɛn ɛ bi̱i̱c ɛn ɛ guic i̱. Mi ku bi̱i̱c in la wä pëël la riɛk ca i̱ bi guic la ji̱n bi̱i̱c in läth. So liɛp nɛ mɛ di̱i̱tkun bia bä raar ɛ cäŋ cia wä ŋa̱c i̱ ci Nasir cia ci mi wä kɔn wä ŋa̱c i̱ ca duel wal ku la̱t kɛnɛ duel gɔ̱rä mi university tin te kä Malakal ca ku ɣöö civil service. Ca duel gɔ̱rä lat mi di̱i̱t. Primary ni rɔ ya̱a̱ dee lat kɛ ɣöö thil region mi dee thil primary bɛ te primary ri ŋuan ti ba yiath piny ŋuan. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n bi kɔn diaal ɣöö thi̱n bi jiɛɛn ni kä Gaa-jaak ni kä Luŋ Cuɛ ŋa̱t bi na bi te thi̱n kɛ ɣöö jɛ la rɛk bi na bi lɛt thi̱n kɛ ciëëk kɛ dhɔr bi lat ɛ yök gɔaa bä kɛ ɣöö lat kɛ ni rɔl nuɔɔrä mɛ ram tekɛ mɛr kɛmɛ gɔaa bɛ ɣöö lɛt thi̱n. Kä Nasir. But canɛ kɔn guic gɔaa ni ɣöö mɛ lät dɔɔl lɔrɛ mɔ kɛ ɣöö ɛn guiɛ jɛ kɛ. Thil ŋa̱t mi lɛl bɛ bi la̱t ni mi cɔal i̱ cɛrɛk kɛ thok jalap ni la bɛ bi dɛp ni na. Lɛ thin duɔ̱ɔ̱r bɛ na bi dɛp kɛ ji̱. Cua ni bɛ raar yɛn fanan ni liɛp ɛmɛ. Kɛ raan ci bɛ raar bi dit ben kɛt kɛ ruun. I̱ ci ca mi gɔaa la̱t lɛl kɛ wee la̱t ɛ kɛ run ba na näk bi na riŋ raar rɛɛk nyɔk bi jɔɔc thim i̱ la̱t. Kä fanan ram mi la guic kɛ la tëë kɛ IQ. So mi dee panan nuɔ̱ɔ̱r lɛ la dɔrɔ bikɛ thɔl ɣöö guic kɛn mi jiääk la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö wa mun kɔk ci ja̱a̱ŋ kɔn kuɔth i̱ dot diaal a dɔr wi̱i̱ a nööŋ i̱ bi naŋ mundu kä nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bɛr nööŋ bia naŋ mundun kä nuɔ̱ɔ̱rä mi ya mac i̱ ji̱ käny kɛ lɔw. Inɔ kä nööŋ i̱ jäpɛ ɣɔɔkun i̱ la pɛckɛ ɛn tɛ̈ɛ̈m ɛn bi̱i̱th mi bɛ i̱ moc dey lap a wiaa ci mëë la jäp a kɛ bɛ dey kɛ run tëë ci wä. Mɛni in tɛ̈ jɛ lät jɛm jɛm. Ji̱ tɛ̈ raan diaal a ram wiaa jiökɛ luäkä ja̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä. Kä wä yɛn mi kä yɛn ɛ diit ti mi gɔaa lät yɛn. Wuni luekä rɔ. Luekä rɔ. Panan tin cä guic in tämɛ tin guur nyiŋkiɛn cikɛ kuɛ alɔŋ. Especially kä kɔn ji̱ käc nɛy ti kuaŋ ŋɛth in tämɛ ca jɛn ka̱ŋ jɛ jɛ kɛnɛ nya juɔk. Kä ram in dɔ̱diɛn dɔ̱ kuac ɛmɔ. Kä panan tëë wal. Kä cikɛ kuɛ. Ri̱w nap kɛn diaal cɛ thia̱y kɛ liw. Lat kɛn ti jiäk kä social media ci ti sɛn mɛk. Ci kɛn diit ëë gɔw tëë ku kɛn nuäär la puany kɛ kap kɛn nuäär nhial köök ɛ nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ pa̱r wi̱ic. Kɛn kɛ päl. I̱ tëë bi ji̱n politics lät kɛn ti they are blind in politics. Ci kɛn mɛn guic kɛ ci kɛn guic. Tha̱a̱ŋ nath kɛn dɔ̱ politics i̱ ɣöö irɔɔd cukɛ thui̱ni ci kɛn ji̱n ciek irɔ moc make up ci rɔ rialikä. Kɛn ɣöö ŋi̱c i̱ language ci ji̱n. Politics tëë thi̱n wal kɛn duel gɔ̱r ni ben tiɛɛt jɛ gɔaa ni kä göök tëë kɔn kɛn ji̱ wal tëë la wi̱i̱ köör ro̱o̱ lan mëëdan i̱ kɛn kuäärä di̱i̱t mɔni ben thi̱n. Nɛy tëë la rul ram mi diɛl bɛ rɔɔd i̱ moc wal kɛ ram mi gök. Kɛ la kuar wec tin la ŋɔak wi̱i̱ a lat kɛ nhiamdiɛn. Ɛ jɛn politics bä kööl a tëë ni kɛ nɛy ti thɛr göök göör kɛn ɣöö dee raan ku kɛ kuäär jek. Dee raan göök jek dee a kuäär. Inɔ kä la ŋa̱c kɛ wa̱a̱ ran ɣöö ram mɔ go̱o̱r ɣöö bɛ duɔl lat. Kɛ jɛ lät ŋak kä nɛmɛ ci raan lony wal ba ŋa̱c wa̱a̱ndu yɛn kuri jɛ jɛn politics inɔ. So yɛn nɛy ti ci wɛŋkun cɔr ti cia mɛn jiääk in la̱t kɛ ja̱ŋ cia guic. So cikɛ yɛn politician. Kä ci yɛn bia panan ti gɔw bä kä panan ti ka IQ ti mi leny ram in dɔ̱diɛn in ci ma panan kä pɛl. Kä mɛ do̱p riɛt ɔ bɛ kɛ moc maan bikɛ gɔw ba liŋ bi liɛŋdiɛn gɔaa jɛn ɣöö ti ŋiɛth. Mi bi ŋiɛthdun ɣöö ba ŋiɛth kuan kɛ do̱p bi ŋiɛthdun mi ca ben cɔr mi kuackɛ. So bakɛ yɛ dhɔl. Duundɛ ɣöö mɛn dee luäk yɛ ɣöö yɛn palɛ rɔɔdun piny. Kuan ni guic ɛ gɔaa kɛ mi la̱t kɛ Nathir bia diit kulɛ ka̱m raar bia kulɛ kɛt. Kɛ ɣöö cu rɔ bi nyia̱a̱k kɛ diit kä bi mi jiääk ben ci mɛ bi mi jiääk ben ɛ pucɛ. Jɛn cikɛ thuŋ tuɔɔk ŋa̱t gɔ̱rä ni warɛgak ni wëë mi käpɛ ni na nööŋ nyiŋ humanitarian i̱ a naŋ lɛl ni mɛnɛ la ba yɛ moc riɛk mi jiääk. Ci ko̱r ku thuŋ ben. Kɛ ɣöö kuäär mi gɔ̱r warɛgak ɛ warɛgak ɛ pan. Warɛgak bɛc bɛc ɛmɔ. So i̱ jɔc ɛ ko̱r ku thuŋ ben kä jɛn i̱ cɔɔl na luɔ̱ny wi̱c ba wec ba rialikä. Bi na rɔ bar ɛn tɛk nɛy ri ŋɔak ka̱n dɔ̱c ɛ kɛn kɛ yuth bikɛ loc jɔk bi na loc dɔɔr nyɔk. Ja ca ŋu la̱t. Kɛn ti kua gɛt gua̱a̱k köör ti cam kɛ gua̱a̱k köör ti yar kɛ gua̱a̱k köör la ka la̱t kɛ. Kä mɛ ca ku näk nɛ mɛ gaat bi kɛn kɛ col kɛn deny ti gaat näk kɛn mɛ. Ca wä bi col ɛn ba lan jɛ ci ka nyin köör jɛ thuɔ̱k ba ku lan mal mi niw. Kä cɛ lät in luɔcɛ kɔak tëë kɔn jɛn dɔ̱ɔ̱p kä bɛ nɛy ti na ku la kap kɛ jɛ. Kä bëë kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ bä kɛ la ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk mëëdan ca ɣɔ̱kiɛn pɛc ɛ cië lɛm. La kɛn wee bi ɣɔk bɛ naŋ gua̱a̱ bɛɛr mɛ kɛ li bi pɛc ba bi nyɔk ni ɣɛ juc. Cɛ kɛ däk. Ca cap la nööŋ can kɛ kaŋ i̱ la kua kuc yɛn kɔn lɛ ja̱a̱ kaŋ kɛ yɛn nɛy tin ku panani kɛ nɛy diaal ku nɛy tɔ support ku yɛn kɔn lɛ ja̱a̱ kaŋ i̱ dho̱l tiɛni. Ba na kul nööŋ ba na kaŋ i̱ lɛl kɛ nɛmɛni ba na kul bɛ näk kɛ jɔk nɔmɔ kä. Ɛ nɛy ti ci ko̱r luaŋ ti ci ko̱r kɛ dhal. Bikɛ kulɛ ben kɛ ca̱p ti kɔ̱kiɛn cɛ tɛɛ jɛ kɔk wee nööŋ ŋɔɔk kɛ ca̱p. Bikɛ nɛɛkiɛn i̱ kɔn i̱ a näk mëë kɛn bäkɛ bikɛ ci lɛŋ mak bi kɛn ben col. Ba bi col köö ba na ka̱p ba raan duec kɛ duec mi di̱i̱t ba i̱ duec ba i̱ mi ca lo̱k nak na köö dɔ̱k bi nɛy ti kɔ̱kiɛn jiɛɛn ba ram kɛl luath kɛ mɛth i̱ dueer ba bi näk kɛ duec kɛ wäär ɛ ja̱a̱ŋ ba duec lɔɔcdɛ ba loc. Yɔ bɛ wä te run tɔt bɛ wä moc TV bɛ wä li̱w. Ɛ näk bɔ nɔmɔ. Ba liŋ ɛ ŋak a ci ŋak li̱w ɛ juey ca duec yɛ dan ca bi consider. Kä cɛ liŋ bä gua̱ndan Isaac Gat Kui̱ Ruac ɛn ɣöö cɛ cop ni ɣöö kuiɛt kɛ na. Mi kuiɛt ŋuäni näk. Kɛ ɣöö mi a ram kɛl näk dee tha̱a̱ŋ na rɔ bar dee kɛn ŋa̱c näk kɛ na cu ram ca kui̱t ɛn bi na lɛ jal. Ku gɔɔydɛ la ŋu cɛ bi lɛ bɛ la na ca kui̱t kɛ ɣöö bɛ guiy ba kui̱th kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱rä po̱c kɔn ci raan a lar cɛn dap la jiɛk. Bɛ te yiëë nath wanɛ cɛ bi lar ca kui̱ bikɛ biɛt bi na kui̱ ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ ba nɛ diaal kui̱ dee bɛ thil ram daap gaat. Population bɛ jiɛɛk. Bɛ rɔ reduce. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi lat kɛ gaat i̱ jaak. Ji̱n panan kura jiɛc ji̱ ram mi te a i̱ kiöm panan pɛl bi rɔ jiɛc puɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi lat kɛ ram mi kɛ mi ku support ram mi te ja̱a̱n go̱o̱ jɛn ja̱ŋ. Kɛ kɛn nɛy tin ku jiɛɛk ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ kɛ. Kɛn nɛy kɔn te kui̱c mi. So ji̱n bi lany musician. Thil i̱ IQ. So yɛn gaat wuni lueŋ ni lɔ ti lat ti nɛy ti jiɛkɛ lɔŋ result kiɛn bikɛ jiɛk. Dee wä kä set agenda, set agenda a confusion in ci tuɔɔk nuɔɔrä. La nuɔɔrä kua confuse through many different way kɛ dup ti ŋuan. Kiɛ kua bath kɛ dup ti ŋuan. La kɔn ci kɔr daak kä ti ŋuan ti kɛ nuɔɔr wewni. Inɔnɔ. Kɛ nuɔr tin maar kɛ nuɔr wewni tin la watkiɛn. Kɛ nɛy tin te guam tin go̱o̱r kuäärɛ. Alɔŋ tin di̱i̱t lɔc ran ko̱ dee kuäär jek dee cu tɛth kɛ duel mi di̱i̱t dee nɛmɛ lɛl ni tin ci kuäär lɛl la jɛl a lat. So nɛy da̱ŋ diɔk tɔ̱. Kɛ nɛy bi kɔn yar bi tëkdan kɛɛliw bɛ jiääk rɛy ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ala nuɔr weu. Fiör nuɔr weu tin cuali nuɔr weu tin thɔn a liɛŋ ni pany kä cuali gak col. So nɛy tɔ̱ ci kɛn go̱o̱r kuäär. Ci kɛn go̱o̱r kuäär ko̱ duŋ go̱o̱r kɛn kuäär dee kɛ yut te kɛɛl ɛ gat mac car ko̱ dee kɛn ŋa̱c run bi raan ɛ kuäär, kuäär mɛ i̱ jek ɔ ji̱n governor bi lɛt la ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ŋ mi kɛn lan duɛr ca i̱ woc thi̱n inyun i̱ wuɔc ji̱ ko̱ ji̱n bay la kua i̱ yom ɛ lɛt baaŋ thim i̱ lan. Bi cu lɛt thi̱n bi yut te kuäär ɔ du ci kɛn go̱o̱r kuäär nuɔr weu ni kɛ nɛy ti go̱o̱r yɔw. Amɛ ku kɛn wä minister mɔ ci ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi raan wiaa manager bi nyuur ɣöö bi yio̱w tin ca kulɛ ka̱m bikɛ wä kual bikɛ lɛl duun. Ɛ jɛn kuɔlɛ jɔɔc ɔ lath ɣä kä i̱ bɛr duɔ̱ɔ̱r mi cak a position mi te yio̱w ɛn a jiɔn raan wer teni la kuɛ toilet ni ba ya mɔ yio̱w kɛ cäŋdu dee nyuur. Dee title mɔ nhɔk. So kɛn go̱o̱r kɛn yio̱w ci kɛn go̱o̱r title kɛn history. Go̱o̱r kɛn yio̱w so tɔ̱ kɛn nuɔr wewni. Inɔ ɛn tɛmɛ kua la nööŋ ji̱ dan la ka nööŋ la ɣöö ba raan jiö bi na ɣöö näk dun ɣöö bi kulɛ jal la minister mɛn ɛ ko̱ ci dee jal thil title. Bɛ kulɛ ben ji̱ nath kɛ jɛn minister nɔm bɛ na mɛn kaŋ ti nɛ mɛn bɛ dup tin ba nɛk na bɛ kulɛ bɛ rial bɛ yiöök kɛ wä jɛk. Nɛy tɔ̱ lueek kɔr kä ɣöö wun wuɔ̱ny rɔ kɔran kɔr in kɛ i̱ kɔn confuse. So kä nɛy tɔ̱ bikɛ te wat ji̱ nath watkiɛn tɔ̱ kɛn kua̱r yɛ kɛn di̱i̱t kɛ ɣöö bi wat watdɛ bɛ lɛr jɛ kä jɛ. Watdɛ bɛ ɣöör köö ti nɛy riɛm kɔ raan, raan ca lat jɔ̱ɔ̱r kiɛ a ca lat lɛl ŋa̱t bɛ na move. Nɔmɔ watdɛ mɔ dɔ̱ ci lɔcdɛ cɛ tekä ɣöö da̱a̱ ja̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱ maar kä riɛm ɛ ci kɔn pälɛ kɔn nuɔɔrä. So bɛ jɔɔc bɛ confuse bɛ guiy ram mɔ watdä ɛn cɛ dee lanɛ mi dee jiɛ dee lanɛ mi gɔaa. Bɛ confuse kɛ jɛn maar riɛm mɔ kä kɛn watdɛ bɛ te thi̱n in gua̱a̱ mɔ la cɛ ku thuŋ ram mi ku ja̱ŋ support ɛ kui̱cɛ ɛ confusion kɛl nɔmɔ. Confusion in dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti go̱o̱r kuäärä. Nɛy ti go̱o̱r kuääri. Bi raan jiɛɛn bi ɣɔn kɛ mi ci jɔɔc cɛn kuäär bi jɛ kä nɛy ti dɔɔri. So dɔ̱r dee kuäär jɛ kä nɛy ti rɛy mi dee cap lɔ go̱r mi dee South Sudan dee wä cuɔ̱ŋ jɛ. Mi dee ko̱r mɔ wä ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ. Kui̱ jɛ la mɛn gɛy na jaani rɛy mɔ kä jiɛɛn council kɛ Salva Kiir Mayardit yɛn wi̱i̱ kɛ ca̱p ti tëëdi mi ka̱n kɔn jo̱o̱c ni kɛ ko̱r bikɛ rɔ bar kä parliament thilɛ duɔ̱ɔ̱m ba ŋuɔ̱t ba tin la̱t kɛ Salva Kiir ba gɛr kɛ mɛ dɔ̱ŋ. Kä nɛy tɔ̱ ku ci confuse raan a ɣɔn nɔ köö nɔnɔ a wa rɔ wa cak ji̱ ja̱a̱n a wa la nuɔr wɛw. I̱ yɔ bä kulo riɛl rɛc mi. Kä ja̱a̱n guam mi kɛ rial bä mi bä nuɔr a bä kɔn a moc kɛ caap ba bi i̱ yɔ mi kɔn min guic ni wä ci raan dan tëë cam go̱r ɔ lät ba mal woc immediately kɛ ni tëë ciök ti cɛ yiath piny. Ci ja̱a̱ŋ rial kɛn wen kɛn nyin kɛn kɛn kɛ ci kɛn guir. Bi ben ba i̱ nhɔk ba i̱ welcome. Yɔn ci ku bɛ rɛc ci bɛ rɛc ba i̱ ku jiök ruac kä social media. Ruac. Ɛn mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ruac kä guic jɛ ruac thilɛ mi yɛr a bä run mi rɔw ri̱i̱t ci na wä jiök lat ni cam mëë dan dee ŋot dee wä päl kä ba i̱ jiök ku jiɛɛn la puɔ̱nydu wer kä operation wä näk na. Bi na wä näk. Cɛ thuɔ̱k. Ci cop kä level tɛɛr a. Ɛ confusion kɛl nɔmɔ ci cop kä level tɛɛr. I̱ yɔ ku wee wi̱i̱ dun mɛn di i̱ lat lat go̱. Ba i̱ joc. Ba i̱ cu joc kä position in nhiam i̱ jek ni wal. Mi ji̱n ku cap do̱ lat cap ɛn di Salva kulɛ wɛl kɛ ko̱ di Nuɔrɛ wä luak. Ba cu joc opposition lɛl ci ku thuŋ pɛn confusion. Yɔn ca joc ku wä luny ji̱ nath gu. Lat jɛ ŋak jɛ nööŋ ko̱r ɛ nak ɛ ŋak ɛ ŋak ɛ ŋak mi nyoth ɛ nak ɛ jɛn. Ci na wä thuŋ nak jiɛ wecdun. Duek confusion kɛl nɔ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Inɔnɔ. Confusion ɛn dɔ̱diɛn. Ɛ ŋa̱t kɛ nɛy ti kɔn in te tin bit tin ci ruac. Ala nɛy tin bit bit kɛ wi̱ni kä Salva Kiir Mayardit, nɛy tin bit kä Nuɔr Weu bit kɛ la ci kɛ ruac silently. But kɛn thop influence tin wa näk naatɔ kɛ piny. Bi raan kulɛ biɛt kɛ lo̱k ɛ ba jɔw rɔ liŋ kä social media ki ba mɛn lätdɛ ba ŋa̱c. Kä näk ɛ naak ɛ piny. I̱ kööc ruun mi ci rɔɔdɛ wä jiɛc dɔ̱ dee na wä confuse ca dee wä ŋa̱c ɛ jɛ näk na. Ciɛn tɛɛ nɛy rian ciötkiɛn päl te kä social media ti ca kɛk. Ci wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ wut i̱ kun a la näk kɛ näk in di̱i̱t ɛ näk Nuɔɔr i̱ lɔ̱ŋ. Gatruth May cɛn kɛk da̱a̱ liɛŋ ɛn ta̱m kuɔrɔkni ta̱ny ni jɔkdɛn. Kä jɛ näk in di̱i̱t in kun a thuk ɛ näk kɛ ɣöö jɛ ni näk naak kɛ 2013 i̱ la chief of staff. Cua ben jiɛc ni ɛ puɔ̱ny ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ jiö jiɛ rɔɔd i̱ ja̱ŋ rui̱ ja̱ŋ mëë kua lat an ɔ bɔr kä jɛ. Ja̱ŋ ɔ pal ni ciöt ɛ rui̱. Cu rɔ jiɛc kä parliament cu ja̱ŋ wee ma Gatruth May ɛ lat ya ci lat ni. Cɛ wee lat di̱i̱t cɛ wee ɛn ɛ cäŋ ɛn captain. Cɛn dee lät kä ja̱a̱ dee guɔ̱r ja̱a̱ puɔ̱t kɛ piny cäŋ. Duŋni ɣöö ji̱n wut ɛlɔ̱ŋ. Ku lo̱c nyuur jɛ ɛn la̱t ji̱ kä ka̱n kɛ la̱t kɛ kɛ cäŋ. Cɛ na näk kä cua humiliation, embarrassment ɛmɔ cua la̱t publicly kä parliament kɛ jɛ. Ja̱a̱ thi̱n te nyuur la jɛ la kuäär community kä Nuäär ɛmɔ nakä Nuäär ni kä Jubɛ ni kut ɛ biɛt ɛ biɛt. Kä gaŋ na ɛ kuäär community kä kun a la gaŋ ji̱ Jubɛ a ta̱a̱ ɛ kä mɛn kuäär nyuɔrɛ ba ikun la̱t yɔ ba raan nakä bɛ wee ɛ ka̱n ŋa̱c bɛ wee lɛl rɔŋ rɔŋ bɛ wee cɛ la̱t. Ba päl ruac kä dual na ruac. Ci na la wäth kä jɛ lɔŋ bä dɔ̱ di wä te riɛk mi di rɔ jɛ bi kual rɔɔd mi duɔl lɔ ko ya wat näk bi kac raar. Näk ɛ na kɛ mut mi döth mi thil taŋ. Ca kɛk di a kɛk ɛn tɛ ɛn a nɛn kä social media lat jɛ bit ɛ la mi jɛn jiɛ rɔ bɔ la kuäär ɛn tɛ dee na wee ɣöö liŋ ni gari ba lɛ la kuäär la kɔn te kɔn di. Raan mi jiɛk lat. So mi thilɛ gua̱a̱c jiɛk jɛ ba päl ko̱ tëëk buɔ̱m kɛn gua̱a̱m duun ɣöö cɛ bi ruëc wi̱i̱ nath. Run ɣöö te mi dia useful mi dee ben jiɛk ko̱ te naath thi̱n ba ɣɔ̱ŋ kal piny bɛ bɛc di kulɛ jiɛk. Ko̱ ci raan dee lät kä ram mi ci nak mi ci lo̱k mëëdan mi ji̱ ram pɛlɛ puc ɛ pɛlɛ. Ci gua̱n tɛɛr mi ci kɔn lat jiɛk ci dee bɛ lɛl ko̱ cɛ kul te ŋa̱t i̱ bɛ i̱ pɛlɛ ber lät luakä kɛ nɛmɛ ko̱ cɛ kul te riɛk ci dee nhɔk lät jiɛk. But lät raan kä mi gua̱n tɛɛr ni kɛ ɣöö ji̱n dɔar. Kɛ jɛn ku Nuäär ti ŋuan ku la foolish kɛ jɛ bi raan mi jiɛk lat a wal irun bia mi cuɔ̱ŋ nhiam la wän jɛn a ɣöö cɛ luaŋ i̱ tim i̱ gɔaa lät i̱ ci wi̱cdɛ kä kɛn mëëdan. Kɛn ɛ päl ci mëë lat yɛn ɣöö thilɛ orange mi dee dieth kɛ dee apple kɛ kä thilɛ apple mi dee kui̱r dee orange kɛ kui̱r orange ni dee kɛ kui̱r apple dee kɛ. So thilɛ gua̱n tɛɛr thilɛ ram mi dɔ̱a̱r mi jiɛk lat mi dee dɔ̱ɔ̱r a päl. Bɛ ŋot ku exist thilɛ dɔ̱a̱r mi la wuɔk a bi wee a bi pɛl a bɛ wee teny la ŋot la wee a tëë mi bi dɔ̱a̱r a nyoth cäŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ dit. Cäŋ ca ŋi̱eec ŋu. Mi thil i̱ pɛl mi Kuoth i̱ cak naturally ni mi i̱ cak ŋi̱th kä duni ni mi ji̱n gat i̱ kuul ben wuɔk dit kä. La wee a tëë gua̱a̱p bi dɔ̱ɔ̱r a wee nyoth cäŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r wä beyond your capacity. The same to thilɛ gua̱n tɛɛr mi na näk mi dee näk nam päl. Duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thil gua̱a̱th jek ɛ naath bɛ rɔɔdɛ päl naath ci ja̱a̱ŋ cɛ bɛrɛ ti. Cikɛ biɛt kä kööp ɛŋ riɛt cikɛ ri̱t la ji̱ kööp a ruac ga̱a̱c ja̱a̱ŋ la̱t kɛ yɛ jiäk bɛrɛ te kä kööp dee ɣöö mi riɛt. Tɛmɛ kɛn ŋa̱c ɛ lɔw te riɛk ɛn tɛɛ cikɛ riɛt. Kɛn ruac ni kɛn kä social media kiit kɛn buɔl kiɛn ɛ wal gua̱n di̱i̱t in da̱a̱n ya jakä social media mɛn kiit di̱i̱t. Kɛ di̱i̱t diɛn in di̱i̱t i̱ wä kä ŋa̱t. Cikɛ ruac in tɛɛ cikɛ wɛŋ kɛɛr bikɛ ruac ni kɛ ŋa̱t i̱ bi kɛn jiöön lɔ a wä rɔɔd ji̱ wec wä raar. Kɛ wa ca silent but bit kɛ köök te tɛr yɛn ji̱i̱diɛn. Ŋäc kɛn i̱ run mi wee te mi wä nuɔɔr wä jiäk mi bec bec banɛ rɔ yu mat thi̱n banɛ rɔ mat gua̱n tɛɛr banɛ nuɔɔr lat jiɛk jɛn bit kɛ mɔ ji̱ nath wän. The same to mɛn lat kɛ kä Nasir bä. Mi tëë bɛr ya ji̱ bit kɛn tam mi ci mɛn ti gar ca duŋ di̱n yi buɔl ya gar bit ni wän ni nuɔɔr i̱ raan ga jiök ɛn tɛmɛ i̱ duɔɔr pɛlɛ jɛn la pɛlɛ kɛ warɛgan dee gɔrɔ. Cɛn kɛl wä ko̱r ben Bɛ wä ko̱o̱r bɛ raan näk kɛ yɛ. So gua̱n tɛɛr ci bi päl i̱ cɛ gɔaa. Duŋni ɣöö bɛ nyuur mi ci tɛr run mi cɛ thuɔ̱k ala ŋäc jɛ duŋdun lɔ̱ŋ cɛ kɛl bi tit kä ɣöö ram mi dee duɔɔni la̱t. Cäŋ in ci te riɛk dee ji̱n a ŋak thi̱n ci bi ŋɛk muɔɔr. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ. Kɔn confusion kɔn kɛn tin cä lat yɛ kä yɛn panani kuarä tit cua bia raar kɛ diit kä bi duɔɔr bi tuɔɔk la mi jiɛɛk. Ɛni bia te mal.